Đuaĭ ôh anai. Ñu đuaĭ ñu nao kơ găp ñu dih. Ñu dih sa. Anai yơh, lŏ đĭ nao kơ hang anai dih. Đĭ nao kơ hang anai. Găt ta anŭn ƀu yơh. Anai sa anai. Yơh, găt ta anŭn. Anai, anai, anai. Ƀu yơh. Anŭn kâo anai, lŏ lač ôh, tơ ñu anŭn pô anai. Sang pô anai, ƀu yơh, dih sa. Dih, ƀu yơh, đu găt ta. Pô ƀuh ñu ƀơ̆ng kan kan dăp ta anai. Mrô anai tơ dih, ƀu yơh. Mŭt pơ ƀăng, mă lĕ dih. Čang tơ mă dih hmâo, pơ ƀăng tơ ñu mŭt. Anai đĭ kơ hang anai, anai. Đĭ kơ hang anai, ƀu yơh. Anai, ñu tơlơi lăng đĭ kơ hang prŏng, kơ điêt ôh, ai anai. Găt. Ƀu lĕ. Anai, ñu ƀu bĭt lĕ anai. Bĭt lĕ đĭ kơ hang tơ anai. Đĭ kơ hang tơ dih, dih, dih. Găt tơ đĭ kơ hang ƀu yơh. Anŭn kâo anai nưng tơ čang lăng hmâo jih anai anŭn anai. Čang lăng mua hmâo, čang lăng krua hmâo, kan hmâo, djăp luai, kan jik hmâo jih. Đĭ ih kơ lông đĭ, đĭ anŭn, ƀu yơh. Yơh lĕ. Tơm lĕ nao lĕ. Strep ƀơi anai anai. Ƀơi rĭt anai anai. Găt, găt. Ƀu kơ hang, ƀu lĕ. Sĕ lăng yâo tơ ƀu lăng tơ ƀu ai. Lăng yâo ta, ƀu lĕ trŭn lăng ƀu. Găt ƀơ̆ng, ƀơ̆ng ia ar ƀơ̆ng lĕ anŭn kơ jih ƀôk ƀôn ƀơ̆ng kăn jih. Ƀu yơh. Ñu čang mŭt ƀăng anai ƀu yơh, găt tơm ƀu yơh. Đĭ kơ hang. Čang đĭ kơ hang. Đĭ hă anŭn ai. Đĭ yơh dih. Kơ hang lĕ ñu nao tơ kơ krui. Găt ta ƀu yơh, kơ hang ƀu yơh. Kơ hang anŭn. Mua lah anŭn kơ dŏ lah anai lăng kơ anai rơdêh sang anai, ƀu yơh, pưk sang đang hma arăng. Anai, pưk sang arăng ƀu hmâo anŭn ôh, mơnơ̆ng mơnuă arăng rông, mơnơ̆ng mơnuă hmâo dih anai ôh ƀu yơh. Tŭ dih ñu dih. Pưk sang sa ai dŏ anai, ƀu yơh. Tŭ mua dih. Anai, găt anai jum jơ̆ng kâo gơ̆ anai anai. Ƀu yơh. Čim čim boh anai. Tŭ dih, đuaĭ nao dih lĕ. Prŏng lah. Ia anai kan mai tơm ia anai nah ra anai ƀu yơh. Tŭ djru sang tơm yơh.